Wel, fe ddaw y testyn y prynhawn yma o lyfr Amos, y bedwaredd benod a'r 12fed adnod, a fyddwn ni'n cymryd y rhan olaf o'r adnod hynny. Dyma'r geiriau. Bydd barod Israel i gyfarfod â'th Dduw. A mae rhain yn eiriau sydd yn rybydd clir gan Dduw i ni baratoi, i fod yn barod. Mae Dduw yn gofyn i ni i fod yn barod i gyfarfod gydag ef. Nawr, ychydig bach o'r cefndir i chi cyn bod ni'n edrych ar y geiriau yma'n fwy manwl. Roedd yr Israeliaid yn mhenod 4 o Amos yn byw bywyd eitha moethus. Mi roedd ganddyn nhw dipyn o fendithion o ran safbwynt materol, ac roedden nhw'n byw bywyd iddyn nhw'u hunain. Hunanoldeb yn rhemp gyda'r Israeliaid. Roedd digonedd ganddyn nhw. Ac eto, os ewch chi sylwi ar adnod 1, yr agwedd sydd gyda nhw yw hyn. Mae nhw'n gorthrymu'r tlawd ac yn ysigo yr anghenog. Felly bod cymaint gyda nhw, maen nhw'n edrych ar y tlawd a'r anghenus o fewn eu cymdeithas nhw, maen nhw'n edrych i lawr arnyn nhw ac maen nhw'n bwlio'r tlawd, yn bwlio'r anghenus, ond maen nhw hefyd yn dwyn ganddyn nhw ac yn cymryd mantais. Ond nid dim ond hyn, eu hagwedd nhw yw ar ddiwedd adnod 1, mae'n dweud hyn, dygwch ac yfwn. Dyna'r agwedd sydd ganddyn nhw. Pidwch poeni am ddim byd, newn ni yfed y peth i ffwrdd. Fe ni fwynhau ein hunain. Ac wrth ddarllen hwn, o'n i'n meddwl, bod hwn wedi cael ei ysgrifennu miloedd o flynyddoedd yn ôl, ar llyfr Amos yn hyd yn oed hynach, does dim byd wedi newid. Yr un yw'n hagwedd ni heddiw, yr un yw'r agwedd yma yng Nghymru ac oedd gan yr Israeliaid. Digonedd gyda'r rhan fwyaf ohono ni, ein hagwedd ni tuag at yr anghenus a'r tlawd a phwy bynnag a bod yn hollol onest yw, wel, dim ots amdanyn nhw, i gyd amdano fi fy hunain, byw ar gyfer fi fy hun, ac yna'r agwedd yma, peidiwch poeni am ddim byd, fe yfwn i'r peth i ffwrdd. Fe newn ni ddathlu, cael parti. Yn amlwg, dydy hyn ddim yn plesio Dduw, ac i ni'n gweld hyn yn yr adnodau sydd i ddilyn. Roedd yr Israeliaid wedi anfydloni Dduw. Doedden nhw ddim yn byw fel y dylsen nhw. Ac yn sgil hyn, mae Dduw yn rhoi sawl rhybydd, sawl cyfle iddyn nhw droi yn ôl ato. Os edrychwch chi ar adnodau 6 i 10, dwi ddim am ei darllen nhw nawr, ond mae yna rhestr fyna, rhestr hirfaith o'r hyn mae Dduw yn ei wneud i geisio deffro'r Israeliaid. I ddweud wrthyn nhw, dydych chi ddim yn cael byw fel hyn, trowch yn ôl ata fi. Mae e'n danfon newyn. Mae e'n danfon sychder. Mae'r cnydau yn methu. Mae amaethyddiaeth yr Israeliaid yn dechrau methu. Mae popeth yn cael ei ddifetha. Mae yna heintiau ac afiechydon, un ar ôl y llall, yn cael ei ddanfon gan Dduw i geisio deffro'r Israeliaid. Mae yna ryfeloedd. Mae yna orthrymderau. Mae dynion yn marw wrth y cleddyf. Dyna'r hyn i ni'n gael. Yn yr holl adnodau hynny, mae gyda ni rybydd, un ar ôl y llall, deffrwch, gallwch chi ddim byw fel hyn. Ac eto, 5 gwaith, dyma mae'r arglwydd yn ei ddweud. Ni ddychwelasoch ata fi. Ni throesoch ata fi, medda'r arglwydd. Dwi wedi danfon yr holl bethau yma ato chi, a dydych chi ddim yn fodlon troi yn ôl. Wel, mae hyn yn adlewyrchiad bron yn llythrenol o'r hyn i ni'n ei weld nawr. Adlewyrchiad o'n hoes ni. Drwchwch pa mor styfnig gyda ni. Mae e'n llanast ym hobman. Does dim angen i ni fynd yn bell iawn, mas o drysau fan hyn, a'r person cyntaf fydden ni'n holi, sut fath o gymdeithas i ni'n byw ynddo fe, mi fydden nhw'n dweud mae di torri a mae e'n lanast. Mae ein gwleidyddiaeth ni, sy'n os pa blaid i ni'n pleidleisio, aden chwith, aden dde, yn y canol pwy bynnag, mae'r cyfan yn llanast. Sy'n os pwy fydd mewn yn y Senedd yn mis Mai flwyddyn nesaf, neu yn Llundain,
Pwy bynnag fydd yr economi yn racs llwyr. Mae'n system addysg ni, dwi'n athro. Allai ddweud hyn wrthych chi. Dydy'r system addysg ddim yn gweithio. Maen nhw'n ceisio dod â cwricwlwm newydd i mewn. Maen nhw'n ceisio newid hyn a newid y llall. Ond chi'n gwybod beth? Yn fy holl amser i o fod yn dysgu nawr, degawd neu fwy, dim un waith ydy wedi cael ei grybwyll mewn cyfarfod i droi yn ôl at Dduw. Sawl gwaith ydyn ni wedi clywed ar pawb a'i farn neu ryw raglen ar y radio sy'n sôn am wleidyddiaeth, sawl gwaith ydyn ni wedi clywed pobl yn ystyried efallai mae rhaid i ni droi yn ôl at Dduw. Mae Duw hyd yn oed wedi danfon haint ato ni. Fe ddanfonodd e Covid 5 mlynedd yn ôl. Stopio'r byd i gyd. Ac eto, os edrychwn ni ar ein heglwysi ni, gollon ni fwy o bobl yn yr haint hynny nag oedd gyda ni cyn hynny. Ath y niferoedd ni lawr ar ôl cael haint, droiodd prin neb yn ôl at Dduw. A beth amdanoch chi? Efallai bod chi yma bore yma gyda rhyw broblemau personol. Falle bod gyda chi rhyw broblem yn eich gwaith, problem ariannol, problem iechyd efallai. Falle bod chi'n wynebu rhywbeth caled iawn. Ydy e'n rybydd gan Dduw? Os chi eisiau clywed pregeth ar rybuddion Duw, yna dwi'n argymell pregeth gan Dr Martin Lloyd-Jones ar Amos 8. Na ddim i mewn i fanylder nawr. Ond mae Duw yn rhoi ei rybuddion i ni. Mae e'n rhoi'n rybuddion i ni ar lefel cenedlaethol, y byd, yn gwlad ni, ond mae e hefyd yn rhoi rybuddion personol. A'r cwestiwn yw hyn, ydych chi yn mynd i gymryd yr hybydd a throi at Dduw, neu ydych chi'n mynd i wneud fel gwnaeth yr Israeliaid yn fan hyn, a gwrthod troi, ni throesoch, ni ddychwelasoch ato fi, medd yr arglwydd. 5 gwaith. Nawr dyna'r cefndir. Ac yn adnod 12, ar ôl yr holl rybuddion yma, mae Duw yn dweud hyn. Rhybydd olaf. Mae wedi rhoi sawl rhybydd yn barod. Dwi ddim hyn wedi cyfri faint o rybuddion mae e wedi rhoi. Ond mae'n rhoi y rhybydd olaf, sef hyn. Bydd barod Israel i gyfarfod â'th Dduw. Bydd barod. A'r cwestiwn sydd gen i bore yma, ydych chi'n barod i gyfarfod â'ch Duw? Wel, yn gyntaf, byddwn ni'n edrych ar yr adnod yma gan fynd am yn ôl. Y pwynt cyntaf fydd Duw, yr ail bwynt y cyfarfod, ac yn ar trydydd pwynt fydd bydd barod. Felly, Duw, y cyfarfod a bydd barod. Yn gyntaf felly, Duw. Wel, mae'n bwysig yn Duw, os oes cyfarfod gyda ni, yn bod ni'n gwybod gyda phwy y bydd y cyfarfod hynny. Mae hynny'n rhesymol. Ac allai ddweud wrthych chi nawr, fe fydd y cyfarfod yma wyneb yn wyneb gyda Duw. Be mae hynny'n ei olygu felly? Wel, mae gen i 7 ansoddair a dwi'n addo bod nhw'n gryno iawn. 7 ansoddair i ddisgrifio ein Duw ni. Yn gyntaf, mae e'n Dduw tragwyddol. Tragwyddol. Genesis 1, adnod 1. Yn y dechreuad, y creodd Duw. Mae Duw wedi bodoli cyn creu y byd. Mae wedi bodoli ers tragwyddoldeb ac fe fydd e'n bodoli hyd dragwyddoldeb. A'r pwynt yw hyn. Does dim ots gen i os ydych chi'n credu mewn Duw a'i peidio, mae Duw yn bodoli. Chi'n gwybod, mae'r eglwys Efengylaidd, yr eglwys fodern, yr eglwys yng Nghymru, be bynnag chi eisiau galw hi erbyn hyn, yn treulio llawer gormod o amser yn ceisio profi bodolaeth Duw. Ac i raddau, does dim pwrpas gwneud hynny. Achos dyma mae Martin Lloyd-Jones yn ei ddweud ar y mater, mae'n dweud hyn, dydy'r Beibl ddim yn dadlau am fodolaeth Duw. Mae'r Beibl yn cyhoeddi Duw. A dyna dwi'n gobeithio, newch chi sylweddoli prynhawn yma. Pryn eich bod chi'n eistedd yna yn credu mewn Duw a'i peidio, mae yna Dduw.
A mae'r Dduw yma wedi bodoli ers tragwyddoldeb, hyd tragwyddoldeb. Dyna'r peth cyntaf. Ond yna mae e'n Dduw di-gyfnewidiol. Hynny yw, mae e'n Dduw sydd yn methu newid. Mae wedi bodoli erioed, ni wedi sefydlu hynny, ond mae e'n Dduw sydd ddim yn gallu newid. Malachai 3:6. Canis my fi yr arglwydd, nim newidir. Ac yna'n Hebreaid 13:8. Ddoi a heddiw yr un ac yn dragowydd. Dydy e ddim yn Dduw fel ni sydd yn newid fesul awr. Dwi'n hoff iawn o'r gair Cymraeg am moody, sef oriog. A mae'n golygu bod ni'n newid bob yr awr. Un eiliad i ni'n hapus, y diwrnod nesaf neu'r awr nesaf, i ni'n ddiflas, i ni'n isel. Ac yna i ni'n grac, ac yna i ni'n chwerthin. Wel na, nid dyna sydd gyda ni fan hyn. Mae'r Dduw yma wedi bod yr un peth erioed ac fe fydd yr un peth am byth. Dydy e ddim yn Dduw sydd yn newid. Yn drydydd, mae e'n Dduw holl bresennol. Hynny yw, mae e'n Dduw sydd ym mhob man ac yn gweld popeth i ni'n ei wneud. Emyn i ni'n canu'n aml yw emyn 61. Mae Dduw yn llond pob lle presennol ym mhob man. Felly mae e'n gweld popeth. Ac i'r Cristion, mae hynny yn gysur. Achos ym mha bynnag sefyllfa ydyn ni, mae Dduw gyda ni. Ond allai ddweud hyn, hyd yn oed i'r Cristion, mae hyn yn frawychus. Wrth ystyried bod Dduw yn eich gweld chi pan i chi a fi yn pechu. Ble bynnag ydyn ni, boed hynny'n gyhoeddus neu yn gyfrinachol, mae Dduw yn gweld chi yn gwneud y pechod hynny. Lloyd Jones eto. Os ydych chi wedi pechu yn erbyn Dduw, byddwch yn ei chael hi'n amhosib i ddianc rhagddo. Dyw e ddim yn bosib i chi ddianc rhag Dduw. Falle gallwch chi ddianc rhag eich ffrindiau, neu ddianc rhag eich teulu, neu ddianc rhag eich pwy bynnag. Ond dyw e ddim yn bosib i chi ddianc rhag Dduw. Ac os nad ydy hynny'n ddigon brawychus, gwrandewch ar y pedwerydd ansoddair. Mae'r Dduw yma yn Dduw holl wybodus. Mae e'n gwybod popeth. Mae e'n gwybod popeth amdano ni. Salm 139 ar adnodau cyntaf. Dwi'n dyfynnu rhai ohonyn nhw i chi fan hyn. Ti a adweinos, ti oedd yn gwybod fy eisteddiad am cyfodiad. Mae'n gwybod pan ni'n eistedd a pan ni'n sefyll. Deallu fy meddwl o bell. Canis nid oes air ar fy nhafod, ond wel e arglwydd, ti a'i gwyddos oll. Hynny yw, mae Dduw yn gwybod pob peth rydych chi wedi gwneud. Mae wedi gweld chi'n gwneud hynny, mae'n holl bresennol. Ond mae e hefyd wedi clywed pob peth ydych chi wedi ddweud. A mae e'n gwybod pob peth i chi'n ei feddwl. Hyd yn oed yr hyn i chi'n meddwl nawr. Mae e'n gwybod eich cyfrinachau chi. Yr hyn, does neb arall yn y byd yn ei wybod. Falle dydych cydweithwyr chi ddim yn gwybod e. Falle dydych teulu chi, eich gŵr, gwraig, rhiant, plentyn, beth bynnag. Falle dydyn nhw ddim yn gwybod hyn amdano chi, ond mae Dduw yn. Y cwestiwn yw, ydych chi'n barod i gyfarfod y Dduw yma? Achos hyd yma, 4 ansoddair i mewn, mae e'n gwybod popeth amdano chi, mae'n gweld chi'n pechu, dydy e ddim yn newid a mae e wedi bodoli erioed. A dyma'r y bod sydd rhaid i chi ddod wyneb yn wyneb ag e. Yn bumed, mae e'n sanctaidd. Hynny yw, mae e'n Dduw perffaith. Mae e'n Dduw pur. Ganon ni ar ddechrau'r oedfa, emyn 40, y geiriau, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd io'r. Mae e mor berffaith, mor bur, dydy e'n methu dod yn agos at bechod. A mae'n anodd i ni ddychmygu hyn, achos mae pawb i ni'n dod
i gyswllt gyda yn ein bywydau, mae pob un person yn bechadurus. Felly mae'n anodd i ni ddychmygu rhywun neu bod sydd yn hollol berffaith, yn bir. Chydig o enghreifftiau i chi yn fan hyn. Moses, a'r berth oedd ar dan. Mae'r berth yn cynrychioli presenoldeb Duw. Ond pan ddaeth Moses yn agos at y berth hynny, roedd rhaid iddo ddiosg ei sgidiau. Dyna pa mor berffaith a sanctaidd a ffyr oedd yr ardal, roedd rhaid iddo ddiosg ei sgidiau. Yr ail enghraifft, arch y cyfamod yn yr Hen Testament. Arch y cyfamod yn adlewyrchu Duw, yn symbol o Dduw. Ac o'n nhw'n cario arch y cyfamod i lawr, ac fe nath Wsa roed ei lawe allan i geisio stopio'r arch y cyfamod yma rhag siglo, rhag cwympo. A beth ddigwyddodd i Wsa? Buodd e farw yn y fan a'r lle. Dyna yw cymaint yw purdeb Duw, dydy e ddim yn bosib iddo fe ddod yn agos at bechod. Gallwn ni ddim dod yn agos at fe. Dwi yn methu edrych arno ni, rydyn ni'n llawn pechod. Dyna pa mor bir yw Duw. Chweched, mae e'n Dduw cyfiawn. Hynny yw, does gan Dduw ddim y gallu i wneud yn anghywir. Dwi yn methu gwneud rhywbeth yn anghywir. Mae rhaid iddo fe wneud yr hyn sy'n gywir. Ac mae hyn yn golygu dau beth. Mae'n golygu bod rhaid iddo fe gosbi pechod. Mae e'n Dduw sanctaidd ac felly mae e'n gorfod cosbi pechod. Ezekiel 18 adnod 4. Yr enaid a becho, hwnnw a fydd farw. So mae pwy bynnag ohono ni sydd wedi pechu, mae pob un o'n ni wedi pechu, fe fyddwn ni'n marw. Rhufeiniaid 6:23. Canis cyflog pechod yw marwolaeth. Felly, be mae hyn yn golygu yw, pa obaith sydd ganddo ni? Pa obaith sydd ganddo ni bechaduriaid i ddod ger bron Duw yn y cyfarfod yma, pan mae e'n Dduw cyfiawn a mae rhaid iddo fe gosbi pechod. Mae rhaid iddo fe roi dedfryd o farwolaeth i y sawl sydd wedi pechu. Ond, mae e hefyd yn gyfiawn i'w air. Ac yn ei air, mae gyda ni'r geiriau hyn. 1 Ioan 1 adnod 9. Os cyfaddefwn ein pechodau, ffyddon yw e fe a chyfiawn, fel y maddeo i ni ein pechodau, ac yn glanhaol oddi wrth bob anghyfiawnder. A dyna'r pwynt. Ydy mae e'n Dduw sanctaidd a ffyr sydd yn methu edrych ar bechod, a mae'n gorfod cosbi pechod. Ond mae e hefyd yn Dduw sydd yn gorfod bod yn gyfiawn ac yn ffyddlon i'w air. Ac mae hyn yn arwain at y pwynt ola. Mae e'n Dduw sydd yn llawn daioni a chariad. Salm 100 adnod 5. Canis da yw yr arglwydd. Fod Duw yn Dduw sanctaidd, fod e'n berffaith ac yn bir, mae e'n Dduw sydd yn llawn cariad. Chi'n gwybod, ni'n dyfynnu'r emyn hon bron iawn bob oedfa, emyn 92, cyn llunio'r byd. Cyn iddo fe greu y byd yn rhagwyddoldeb, fe drefnodd Duw, oherwydd bod e'n caru ni gymaint, fe drefnodd e ffordd o achubiaeth. Fe luniodd e ffordd. Fe benderfynodd e fod e'n mynd i ddanfon ei fab. Ioan 3:16. Canis felly carodd Duw y byd fel yr rhoddodd e fe ei unig anedig fab. Pam? Fel na choller pwy bynnag a gredo ynddo. Ond caffael ohono fywyd tragwyddol. Bod e'n Dduw sydd yn gwybod popeth amdano chi, yn Dduw sydd yn gweld popeth amdano chi, yn gweld chi'n pechu, yn methu edrych ar bechod, yn gorfod cosbi pechod, mae e'n Dduw sy'n llawn cariad. Mae e'n Dduw, fel ni wedi darllen, yn rhoi rhybuddion. Mae e'n rhoi, nid yn unig mae'n rhoi rhybuddion, mae'n rhoi'r ffordd allan.
ffordd o achubiaeth. Mae'n dweud, dyma'ch rhybudd chi, dyma'ch ffordd allan, credwch yno fi. Mae'n dduw da, yn dduw sydd yn llawn cariad. Mae'n rhoi, sylwch, ei unig anedig fab. Dwi ddim yn rhoi angel i ni. Dwi ddim yn rhoi gwas ffyddlon i ni. Mae'n rhoi ei unig anedig fab. Chi'n gwybod, o'n i'n meddwl a darlun yn unig, darlun gwael iawn yw hwn, ond fel athro, ni'n aml yn gofod disgyblu plant, a mae yna amryw o ffyrdd mae pobl yn disgyblu, ond yr hyn dwi wedi ddysgu yw hyn. Y trend ar hyn o bryd yw bod chi'n rhoi 3 rhybudd. Mae Duw wedi rhoi nifer fwy o rybuddio na hynny. Ond fel athro, chi'n rhoi 3 rhybudd. Chi'n rhoi rhybudd 1, yna chi'n rhoi yr ail rhybudd, ac yna chi'n rhoi y trydydd rhybudd. Ac ar y trydydd rhybudd, fe ddyle hynny fod yn ddigon nawr i chi allu disgyblu. Ond be dwi wedi sylweddoli yw hyn. Mae'r plant dal yn cwyno. Felly yn aml be dwi'n neud yw rhoi cyfle iddyn nhw. Ar y trydydd rhybudd, dwi'n rhoi yr un cyfle ola yna. Yr un cyfle, ffordd allan. Chi eisiau mynd i eistedd fan hyn. Chi eisiau rhoi chi mewn rhyw stafell arall i weld os allwch chi weithio yn fyna a wedyn ei gosbi. Un cyfle ola. Y ffordd allan. Wel, cymaint mwy. Mae hyn gan Dduw yn dyfe. Mae'n rhoi rhybudd ar ôl rhybudd ar ôl rhybudd, ond nid yn unig hynny, mae'n rhoi Crist i ni. Mae'n rhoi'r ffordd allan i ni. Mae'n rhoi y ffordd yma i achubiaeth i ni. Felly pa esgus sydd gyda ni? Does gan y plentyn yna yn yr ysgol ddim esgus nawr. Sawl rhybudd a chyfle a'r ffordd allan, ac eto yn gwrthod. Dyma'r Duw sydd rhaid i ni wynebu. Mae e'n dduw tragwyddol, di-gyfnewidiol, holl bresennol, holl wybodus, sanctaidd, chyfiawn, da, chariadus. Felly ydych chi'n barod i gyfarfod a'ch Duw. Yn ail ac yn gryno iawn. Y cyfarfod. Beth allwch chi ddisgwyl yn y cyfarfod yma felly? Wel, yn gyntaf, pryd fydd y cyfarfod yn digwydd? Fe fydd yn digwydd unwaith i chi farw ar ddydd farn. Dydyn ni ddim yn gwybod pryd fyddwn ni'n marw. Dwi wedi clywed yr wythnos hon am rywun cydweithiwr i fi nath farw yn sydyn. Dydd Mercher glywes i am gyndisgybl yn marw yn sydyn. Mis yn ôl, mewn un diwrnod glywes i am 3 pherson heb rybudd aeth i wynebu tragwyddoldeb i'r cyfarfod hwn. Oes dewis gyda chi? Dwi'n siŵr fe fydd rhai fydd yn gwrando ar hyn yn dweud, iawn, gei di gredu hynny, gei di gredu fod yna gyfarfod ar ôl i ti farw. Mae hynny'n iawn, gei di gredu hwnna os ti moyn. Ond dwi ddim yn mynd i gredu hynny. Wel, does dim opsiwn yn fan hyn. Dwi ddim yn un o'r cyfarfodydd yna lle allwch chi dderbyn y gwahoddiad neu gwrthod y gwahoddiad neu rhoid efallai. Mae hwn yn gyfarfod anochel. Mae'n gyfarfod sy'n gorfod digwydd. Prynnych bod chi'n credu mewn Duw a'i feidio. Dyna'r pwynt. Falle bod pawb sydd yma yn prynhawn yma yn credu mewn Duw. Ac yn meddwl, byddai yn gorfod cyfarfod â Duw rhyw ddydd. Ond mae'r bobl sydd tu allan hefyd yn gorfod cyfarfod â'r Duw yma. Be felly fydd yn digwydd? Wel, yn yr ail epistol i'r Corinthiaid, y 5 benod a'r 10 adnod, gewn ni hyn. Canis rhaid i ni oll ymddangos ger bron brawdle Crist. Fel y derbynio, pob un y pethau a wneithbwyd yn y corff, yn ôl yr hyn a wnaeth, pa'n bynnag, a'i da, a'i drwg. Felly dwi eisiau chi ddychmygu am y cyfnod ola yma nawr, bod gyda ni lys bar. Mae hwn yn ddarlun enwog a mae sawl un yn mynd i wneud e llawer yn well na lla i ddisgrifio fan hyn nawr. Ond dwi eisiau chi ddychmygu eich bod chi mewn llys barn. Mae'r cyfarfod yma yn mynd i ddigwydd rhyw ddydd ar ôl i chi farw mewn llys barn. Ac o'ch blaen chi, fyddwch chi'n sefyll yna, o'ch blaen chi fe fydd yna farnwr. Duw. Ni di edrych ar pwy fydd y barnwr yn barod. A'r cwestiwn cyntaf fydd Duw yn ei roi fydd hyn. Fydd yn gofyn i chi beth yw eich enw. A byddwch chi'n dweud eich enw. Ac yna fydd yn dweud hyn, oes ganddoch chi gynrychiolydd? Oes ganddoch chi rhywun yma heddi i'ch cynrychioli chi?
Oes ganddoch chi gyfreithiwr neu rhyw dîm o bobl, a byddwch chi'n ateb, na, dwi yma ar fy mhen fy hun. Ac yna fe fydd Duw yn dweud, a cofiwch, mae e'n sanctaidd ac yn berffaith, dyw e methu edrych ar bechod. Ond mae e hefyd yn gwybod popeth amdano chi. Ac fydd e'n dweud, dyma'r deg gorchymyn. A dyma'r safon, a'r safon yw perffeithrwydd. Ac yna fydd e'n edrych arnoch chi a fydd e'n dweud, wyt ti wedi cadw'r deg gorchymyn? Wyt ti wedi byw y bywyd perffaith? A cyn i chi gael cyfle i ymateb, fydd e'n tynnu'r ddogfennaeth yma allan, fydd e'n dweud, fydd rhestru yr holl bechodau i chi wedi cyflawni ers i chi gael eich geni. Yn gyntaf, bydd e'n dechrau yn dweud cafoch chi'ch geni mewn pechod. Y pechodau wnaethoch chi pan o'ch chi'n fabi, ac yn faban bach, ac yn eich plentyndod. Yr holl feidcelwydd, yr ateb nôl, y taro, yr ymladd, y cwffio. Yna trwy'ch arddegau, yr anfoesoldeb, y celwydd, y dwyn efallai. Ac yna chi geiniau 30au, 40au. A bydd e'n mynd fesul degawd, a bydd y rhestr yma mynd yn hirach ac yn hirach ac yn hirach. Ac yna fe fydd e'n dweud, wel mae'n amlwg nad ydych chi wedi cyrraedd y safon. Mae'n amlwg nad ydych chi wedi cadw'r deg gorchymyn, chi wedi torri bob un ohonyn nhw. A wedyn fydd e'n gofyn i chi, oes gen ti rhywbeth i'w ddweud? A dwi'n grediniol na fydd gyda ni unrhyw beth i ddweud ar y pwynt yma, ond lles y darlun dwi'n mynd i ychwanegu rhywbeth. Fe fydd yr unigolyn yn ateb Duw ac yn dweud, wel, oes, mae gen i rhywbeth i ddweud. Beth am yr holl bethau yma? Chi wedi canolbwyntio ar y pethau gwael. Beth am y ffaith fy mod i wedi bod yn yr eglwys ers yn blentyn? Fy mod i wedi darllen fy Meibl, wedi dysgu yn yr ysgol. Dwi wedi bod yn aelod. Dwi wedi mynd rownd, dwi wedi rhoi i elusennau. Dwi wedi bwydo'r tlawd. Dwi wedi trio fy ngorau. Dwi wedi trio bod yn neis. Dwi'n trio gwneud y peth gorau allai wneud fel Cris. Dwi'n trio wneud hynny. Ac y fydd Duw yn dweud, wel, mi rwy ti dal yn dyfratiau bydron. Mae'r holl bechodau yma gen i, mae rhaid cael cos fan hyn, a mi rwy ti dal yn dyfratiau bydron. Fydd e'n dweud wrth chi bod wedi rhoi sawl rhybydd. Fydd e'n rhestru'r rhybuddion fel hyn yn Amos 4. Fe nes i roed y rhybydd yma i ti, a'r rhybydd yma, fe nes i bledio gyda ti gyda'r salwch yma, neu'r sefyllfa yma yn y gwaith, neu beth bynnag. Fe nes i drio fy ngorau i rybuddio i ti ag eto, ni ddychwelasoch ata fi, medd yr arglwydd. Be fydd yn digwydd nesa? Wel, nesa fe fyddwch chi'n sefyll yna, gyda dim byd mwy i'w ddweud, a bydd Duw yn codi'r forthwyl. A bydd y morthwyl yn dod i lawr. Ac fe fydd e'n gweiddi eog. Matthew 7:23. Nid adnabym chwi erioed. Ewch y maes, oddi wrthyf, chwi weithwyr anwiredd. Chi'n gwybod, mae e'n anodd i ddweud y geiriau hynny. Mae e'n anodd i feddwl am unrhyw un fydd yn clywed y geiriau hynny. Y geiriau lle bydd Duw yn dweud, dydw i ddim yn eich adnabod chi, cerwch oddi y maes. Dedfryd o farwolaeth am 5 mlynedd? Na. 10 mlynedd? Na. 100 mlynedd? 1000 o flynyddoedd? 1,000,000 o flynyddoedd? Na. Marwolaeth yn uffern hyd dragwyddoldeb. Mae meddwl am hyn yn erchyll, yn dweud. Mae'n ofnadwy. Mae'n anodd i feddwl am glywed y geiriau yna hyd dragwyddoldeb. Ond chi'n gwybod beth? Dyma pa mor wael yw y sefyllfa. Mae yna eglwysi yma yng Nghymru. Mae yna un yng Nghaerdydd gyda si heibio fe dydd o'r blaen. Gyda poster anferthol tu allan eu capel. Nhw'n dweud hyn. Sgwrs paned gweddi. Sgwrs paned gweddi i drafod dedfryd o farwolaeth. Allwch chi ddychmygu fath beth gorfod trafod o'i lofain a'r hincian danedd tra bod chi'n cael
Paned o goffi. Mae'r peth yn warthus ac eto dyna mae'n capelu ni'n neud. Bore coffi, dewch mewn, gewn ni glonc, dewch i gael sgwrs. Dyna be mae'r cyfryngau cymdeithasol yn ei wneud. Maen nhw'n canolbwyntio ar y seithfed ansoddau'r o Dduw. Hynny yw, Dduw cariad Dduw. Ac ydy mae yn Dduw cariadus. Ond mae yn Dduw cariadus oherwydd mae wedi rhybuddio ni. Dydy e ddim yn Dduw cariadus yn y ffordd mae'n mynd i ddelio gyda pechaduriaid. Bore coffi i drafod marwolaeth tragwyddol. Mae'r peth yn hollol anerbyniol. Ac eto, pa obaith sydd i ni? Does dim gobaith nag oes. Does dim gobaith i ni os taw dyma'r unig ganlyniad. Ond diolch byth, nid dyma yr unig ganlyniad. Dwi newydd ddisgrifio canlyniad y pechadur sydd heb baratoi. A diolch iddo, mae yna rai, a dwi'n gweddio y byddwch chi hefyd yn un o rai sydd yn paratoi, ac felly yn gryno iawn, yn drydydd, bydd barod. Beth allwch chi wneud felly i fod yn barod? Beth allwch chi wneud i newid meddwl Dduw os allwn ni ddweud yn y ffyrdd hynny? 2 Corinthiaid 13 adnod 5. Profwch chwychu eich hunain a ydych yn y ffydd. Holwch eich hunain. Nawr, ga i ddweud hyn ar y pwynt yma. Dwi ar y cyfryngau cymdeithasol, a mae rhaid iddi ddweud, dwi ddim yn gwybod os dylai fi fod arnyn nhw'n bellach. Oherwydd, dwi ddim yn gwybod os ydw i'r erioed wedi gweld unrhyw Gristion yn rhoi'r adnod yma ar y cyfryngau cymdeithasol. Chi'n gwybod pam? Achos dydyn ni ddim eisiau clywed i. Dydyn ni ddim eisiau clywed unrhyw un yn dweud profwch eich hunain. Fe glywon ni hynny bore yma, yn yr oedfa bore yma. Profwch eich hunain a ydych chi yn y ffydd. Dyma sydd angen i chi wneud. Mae angen i chi sylweddoli yn gyntaf eich bod chi'n bechadurus. Fe ganon ni, cyn y bregeth nawr, fe ganon ni'r geiriau hyn. Pechadur yw fy enw. Dyna'r pwynt sydd angen i ni ddod ato, yw sylweddoli ein bod ni'n bechaduriaid. Sylweddoli, does gyda ni ddim enw gwell na hynny. Yr ail beth yw hyn. Mae rhaid i ni sylweddoli, unwaith i ni wedi sylweddoli ein bod ni'n bechaduriaid, mae rhaid i ni sylweddoli nad oes modd i ni ddod ger bron y tad. Mae'n amhosib. Dydy gweld eich pechod ddim yn ddigon. Dydy gweld eich pechod a'ch galwch chi'n yn bechadur ddim yn ddigon. Sylwch ar hwn. O'r flaen o Dduw, rwy'n dod o hir bell. A mae rhaid i chi ddod o hir bell, achos allwch chi ddim dod yn agos. Achos os ddewch chi'n agos, fe fyddwch chi fel wsa, yn cael ei ladd yn y fan ar lle. So pa obaith sydd? Oes yna obaith? Wel, y trydydd peth yw hyn. Mae angen i chi wedyn, ar ôl sylweddoli bod chi'n bechaduriaid, ar ôl i chi sylweddoli bod chi'n methu dod o flaen Dduw, chi wedyn yn gorfod sylweddoli hyn. Fod angen i rywun arall eich cynrychioli chi. Dyna'r pwynt. Mae rhaid i rywun arall gymryd eich lle chi. Mae rhaid iddo fod. Does dim gobaith gyda chi, felly mae rhaid i chi gael eiriolwr. Dyna'r gair i ni ddefnyddio yn yr ysgrythyr. Cynrychiolydd, eiriolwr. Mi glywais gynt fod Iesu, a'i fod e felly nawr. Dychmygwch hynny. Dychmygwch eich bod chi hyd yn oed o ddydd i ddydd nawr yn gofyn mynd i'r cwrt, a bod chi wedi trio chwilio am gyfreithiwr. Trio chwilio am rywun fydde'n cynrychioli chi, a mae pawb yn dweud na, dwi ddim eisiau cymryd yr achos yn amlaen. Fel na mae e fan hyn. Sneb eisiau cynrychioli'r pechadur, sneb eisiau gofal wynebu Dduw, ond yn sydyn reit chi'n clywed hyn. Mi glywais gynt fod Iesu, a'i fod e felly nawr, mae e wedi bod yn eiriol i rai, ond mae e dal fel na nawr yn neud beth yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. Dyma'ch ffordd allan. Dyma'r ffordd mae Dduw wedi cynllunio i ni, i achub ni. Mae e wedi dweud, dyma chi Iesu Grist, mae un fodlon eich cynrychioli chi. Mae un fodlon mynd ger bron y tad yn eich lle chi. Falle bod chi'n meddwl, oce, iawn, gret, newyddion gwych. Ond beth yw'r gost?
Beth yw'r gost? Faint o arian sydd angen i fi dalu? Beth sydd angen i fi wneud? A mi fydde'r byd yn chargio, dwi ddim yn gwybod faint. Mae Crist yn dweud dim byd. Does dim cost, heblaw am, credwch ac edifarhewch. Dyna'r gost. Troi cefn ar y byd. Dyna'r gost. Mi glywais gynt fod Iesu a'i fod felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. Dyma chi reolwr chi. Ond be fydd yr eiriolwr yma yn ei wneud? Be fydd Crist yn ei wneud yn llys y barn? A dwi'n gorffen gyda hyn. Ewn ni nôl nawr i llys barn Dduw. Y barnwr o'ch blaen chi. Dyna chi nawr yn sefyll ger bron y tad. Yn wyneb yn wyneb gyda'r Dduw yma sydd yn gwybod popeth amdano ni, yn gweld ni'n pechu, yn gwybod ein cyfrinachau ni, yn gorfod cosbi pechod. A mae'n gofyn i chi, beth yw eich enw? Ond y tro yma, yn lle dweud eich enw, rydych chi'n dweud hyn, pechadur yw fy enw, ni feddaf enw gwell. Ac yna mae e'n gofyn, ydych chi yma ar eich pen eich hun heddiw? Ydych chi wedi dod gyda rhywun neu ydych chi yma ar eich pen eich hun? A mae'r pechadur yma'n dweud, dwi wedi dod gyda fy nghyfreithiwr, gyda fy nghynrychiolydd, gyda fy eiriolwr, Iesu Grist. Dyma fe, Iesu Grist. Ac felly chi'n eistedd i lawr. A mae Dduw wedyn yn sôn am y deg o'r chymyn, mae'n sôn am y safon yma'r perffeithrwydd, a mae'n dechrau rhestru. Mae'n dechrau rhestru eich pechodau chi, a chi yna, i chi dweud, dwi'n gwybod fy mod i wedi pechu. Dwi'n gwybod yr holl pai dweud nhw to, dwi'n gwybod nhw i gyd. Ac i chi meddwl, dyw hyn ddim yn mynd fel dyle fe fynd. A cyn i Dduw ddod lawr gyda'r morthwyl yna, mae Crist yn sefyll ar ei draed. A mae Crist yn codi, a mae'n dod ar ddogfennaeth ger bron y barnwr, ac mae'n dweud, na. Dylea rheina i gyd, mae hwnna'n anghywir. Mae di dod ato fi, mae di ymddiried yn fy ngallu i, ac felly dyma ti, dyma'r gweithredoedd. A mae Dduw yn darllen allan gweithredoedd Iesu Grist. Mae wedi byw y bywyd perffaith. Mae wedi cyflawni'r deg gorchymyn. Mae'r safon perffaithwydd, mae wedi gwneud e. Mae wedi byw y bywyd perffaith. A chi'n meddwl, iawn, gret. Dyna fe, mae fy mywyd i un ochr nawr. Ond mae Dduw yn dweud hyn, na. Mae rhaid i fi gosbi'r bywyd yma. Mae rhaid i fi gosbi'r pechodau yma. A mae Crist yn codi ar ei draed, a mae'n dweud, na. Dwi wedi cymryd y gosb. Fe roes fy nwylo pyr ar led. Fe wisgais y goron ddraen. Pam? Wel, mwyn i'r pechadur hwn. Yr un brwnt yma, gael bod yn wyn. Dyna pam, dwi wedi cymryd y gosb. Does dim angen cosbi'r pechadur. Ac yna mae Dduw yn dweud iawn, ond mae e dal yn ei fratiau bydron. Mae ei wisgau dal yn frwnt. Mae Crist yn troi rownd, ac mae'n dweud, nag yw. A mae'n rhoi clogin cyfiawnder. Mae'n dweud, gwisg hwn, fel dy fod ti'n gallu dod ger bron fy nhad yn berffaith ac yn bir. A dyna i ble i chi, yn sefyll, yn gwisgo'r glogwyn. Wedi gweld hyn i gyd yn digwydd, yn aros am y ddedfryd, yn aros i glywed beth sydd gan y tad i ddweud. Ac yna mae'r morthwyl yn disgyn. A mae'r tad yn gweiddi bodlon. Bodlon yn yr iawn. Cyfiawnder yn dweud digon. Mae'r ymateb yn orfoleddus. I chi mor hapus. Does dim angen i chi gael y dedfryd o farwolaeth. Fe fyddwch chi'n gweiddi allan y geiriau yma. O angau, pa le mae dy golyn. O effern, pa le mae dy fuddigoliaeth. Allwch chi ddychmygu fe fydd canu yn y nefoedd. Fe fydd y seintiau yn canu. Fe fydd yr angylion yn canu. Fe fydd Dduw a Crist a'r ysbryd glân. Fe fydden nhw i gyd yn llawenhau. Nad oes na un arall wedi mynd i farwolaeth hyd trag wyddoldeb. Chi'n gwybod, os ddewch chi i'r cyfarfod hynny, heb eiriolwr, mae e'n rhy hwyr. Does dim modd gofyn am eiriolwr yn y cyfarfod. Mae e'n rhy hwyr.
Felly dyma eich rhybydd chi heddiw i baratoi, i gymryd y cyfle i chwilio a gofyn. Crist, bydd yn eiriolwr arna i. Dwi'n rhoi fy ymddiriedaeth yn o ti. Ydych chi'n barod i gyfarfod â'ch Dduw? Y Dduw sanctaidd yma, y Dduw sydd mor bir mae rhaid iddo gosbi pechod. Does dim dewis gyda chi, fe fydd y cyfarfod yma'n digwydd. Ac mae Dduw yn rhoi'r cynnig yma o eiriolwr. Am ddim. Am ddim. Faint mwy o rybuddion sydd angen. Os nad yw'r hyn sy'n digwydd yn y byd yn mynd i'ch ddeffro chi, os nad yw'n gwleidyddiaeth ni yn mynd i'ch deffro chi, i sylweddoli bod ni mewn llanas, os nad yw eich problemau personol yn mynd i'ch deffro chi, os nad yw'r rybuddion Duw yn mynd i'ch deffro chi, os nad yw'r adnod yma yn mynd i'ch deffro chi, pa obaith sydd? Bydd barod Israel i gyfarfod â'th Dduw. Y cwestiwn yw hyn. Beth newch chi felly? Achos heddiw mae galwad ato. Mae'r alwad yma heddi. Does neb ohonyn ni gyda'r sicrwydd o yfori. A credwch chi fi, yr hyn chi'n mynd, a dydw i ddim o'r hen o hynny, mae yn dod yn fwy a mwy amlwg i fi fod bywyd yn fyr. Dydyn ni ddim yn gwybod pwy ohonyn ni fydd yma bnawn Sul nesa. Dydyn ni ddim yn gwybod pwy fydd yma heno. Heb sôn am brynhawn Sul, felly'r cwestiwn yw hyn, mae galwad heddiw ato. Be newch chi? Ein gweddi yw y byddwch yn paratoi heddiw. Bydd barod heddiw. Derbyniwch Grist fel eich eiriolwr. Fe wneith e'r cyfan. Fe wneith e ddiw y bywyd perffaith. Mae wedi cymryd y gosb drosoch chi. Fe all e wynebu Duw yn eich lle chi. A mae e mor bwysig. Achos dydyn ni ddim eisiau i unrhyw un glywed y geiriau, nid adnab im chwi ewch ymaith, oddi wrthyf. Ond yn hytrach, rydyn ni am glywed y geiriau hynny. A'r tad yn gweiddi bodlon. Bydd barod Israel i gyfarfod â'th Dduw. Gadewch i ni weddio. O Dduw a thad ein harglwydd Iesu Grist, i ni yn diolch i ti, dyfoti yn Dduw sydd yn sanctaidd ac yn bir ac yn berffaith ac yn Dduw cyfiawn. Ni'n derbyn o Dduw bod rhaid i ti gosbi pechod, bod rhaid i ti'n cosbi ni. Ond o Dduw, i ni mor ddiolchgar, y dyfoti yn Dduw sydd yn gyfiawn with air ac yn Dduw llawn cariad, dyfoti wedi llunio ffordd i achawdwriaeth, dyfoti wedi cynnig dy unig anedig fab i ni yn eiriolwr dros y gwan. O Dduw, helpa ni nawr i baratoi, i droi yn ôl at ti, fel y byddwn ni rhyw ddydd yn clywed y geiriau bodlon. O Dduw, tyrd ato ni, gwnae ni ystyried y pethau hyn yn ein calonau. Helpa ni i'th geisio di, i ni'n gofyn y cyfan oll yn enw ac yn heiddiant dy fab Iesu Grist. Amen.